saisonnier. Big up man, de Courchevel à Verbier et jusqu'au Kilimanjaro. Yes, bonjour les carpistes. Bon, on se retrouve pour une nouvelle petite session là que j'ai entamée cette nuit. Donc j'ai fini le travail vers les minuit, tout ça, et je suis parti directement à la pêche. Là, je suis parti de chez moi vers les 2h30, 3h du matin quoi. Donc je me suis bien allé un peu plus loin, tout ça, hop hop. Et j'avais préparé les cannes bien sûr hein, en amont, tout était éché, tout ça dans des boîtes, tout ça, tout était prêt. Donc j'ai posé la dernière canne à 5h, un truc comme ça. Temps de monter le B8, tout ça. 5h, je pose la dernière canne. J'enclenche un départ à 6h moins le quart. Un gros départ violent. Je me fais totalement arracher, quoi. Le poisson, impossible de le faire monter. Donc je fais monter un petit chevenne derrière, tout râpé, tout arraché. Donc je pense que j'ai touché un petit chevenne. Et j'ai un petit silure, un beau silure qui est monté derrière, qui a pris le chevenne en vif. Et hop, il est parti. Et puis il m'a promené un petit peu pendant on va dire, il m'a fait un gros départ, on va dire pendant un quart d'heure, je l'ai tenu, il l'avait engamé assez bien. Et après, l'hameçon n'a pas réussi à se retourner dans la bouche pour le piquer. L'hameçon de 2 était pas assez fort pour venir piquer le chêne et puis le silure, donc du coup, il s'est décroché quoi. Donc voilà, après j'ai reposé la canne quand même, et puis c'est tout. Le coup du matin était fait, donc pour ce que j'étais venu pour faire le coup du matin. Donc là c'est 9h, là je viens de me réveiller comme j'avais pas forcément dormi. Donc là je suis en train de réfléchir, je me suis levé, je suis en train de regarder un peu et je vais reposer les cannes vraiment, vraiment propres ce matin. Et peut-être même pour la journée, c'est rien vraiment qui bouge. Et puis je mise tout pour cette nuit parce que quand je suis arrivé ce matin, il y avait énormément d'activité à 4h. Il y avait une activité de dingue. Et je pense que maintenant, comme dans beaucoup d'endroits, ça joue la nuit et la journée, c'est une touche de raccro, on va dire. Donc voilà, je suis parti sur d'habits maison épicés comme d'habitude. Je vais claquer une canne en noix tirée parce il y a quelques temps, on va dire, que j'ai accroché un sous-marin dans une rivière. Je pense que le collègue va se reconnaître. J'ai accroché un sous-marin, on peut le dire. Je me suis fait lyncher littéralement pendant un bon bout de temps sur la rivière. J'ai jamais pu maîtriser le jeu, la situation, rien du tout. Et voilà, j'avais accroché un très très gros cilieux, je pense. On pense qu'il passait les 2 mètres facilement, vu la réaction de la touche et vu la puissance à laquelle il m'a tracté sur la rivière, tout ça. Donc voilà, j'ai fait ma décroche de l'année, ma plus grosse décroche, et l'une des seules pour l'instant. Voilà, c'était l'une des seules, on va dire. Parce que maintenant, voilà, les silures, je pense que pour moi, c'est la poisse là. Euh,
Donc là j'ai pris la canne à silure, fini de jouer à la canne à carpe, là j'ai pris la canne à silure et je vais casser. Et je vais mettre un petit casse en sous-marin là. Pour la journée, là j'ai des trips, tout ça, donc là je vais descendre un bon cassant là au milieu des bateaux là, et on va essayer de rigoler cet après-midi. Bon allez, fini de parler, fini de papoter là maintenant, chut, hop, on s'active, on va reposer les cannes. Voilà. C'est une des carpes qu'on a fait. Dans le matin. Tôt le matin. Dans le matin mon chef. Dans le matin. Tu l'as fait sur quoi? Petite bille épicée avec une petite pop-up rose. Juste pour équilibrer. Ça a payé. Une pêche de bord de nénuphar. Sur un petit platy. Sur 1m80, 1m70 d'eau. Puis ça a payé. Ça a Voilà. payé la sardine? Voilà. Ah oui. Bon, on va remettre ça à l'eau gentiment. 1 heure pour 1 heure. C'est ça que tu as fait à ton jour? C'est belle là-bas fait. Allez. Ça, ils font lourd, hein, mon gars. 15 kilos, il commence. Oh putain. Là, voilà, je la tiens. Je la tiens. Allez. Présentation des poissons. Voilà. Après 15 jours de combat pour la tenir. À la graine. Et puis toi à l'épicé. Elle est épicée. Et voilà, ça a fait le taf. Hein. Moi 2 noix tigrées, un lupin et une petite pop-up jaune. Une petite bille épicée. Avec un petit pop-up jaune fluo. Et Ouais. toi, jaune fluo, c'est ça? Jaune fluo, ouais. Là les poissons sont vraiment actifs cette nuit là. 5 touches, 2 belles pastilles. Encore une autre en sac là. On va présenter après. Et puis voilà. Voilà. Alors, on met ça Allez, on gentiment à met ça à l'eau. l'eau. Ça lui vaut quand même. Moi gros, elle est pas fatiguée frère. Moi elle est chaude de la night là. Bon allez, petit poisson. Pris cette nuit, pareil, canne de bordure, mais à la graine. Donc vraiment une petite miroir vraiment sympathique de Saône quoi. Peut-être trouver sa grande sœur. C'est pas mal hein. Bon allez, quelques photos pour l'arme à l'eau. Putain, elle est stressée. Elle est vénère. Là voilà un poisson fait cette nuit là sur une canne de bordure là. Un spot que j'avais pas pêché l'autre jour et que Kevin a trouvé, donc on a été gratter un peu. Et voilà, je fais ça sur une bille un peu fruitée chocolat, décollée sur une pop-up blanche, amorçage calabi chocolat. J'ai roulé il y a au moins 15 jours, 3 semaines. Et voilà, ça a marché. Je tire ce poisson du poste. Et donc en espérant en retoucher des autres pour la nuit quoi. Bon allez, on va remettre là le vin à l'eau et puis voilà. Yes, voilà. Petit poisson de la dernière nuit là. Donc de belles couleurs. Kev en fait juste une avant, donc sur les billes roulées il y a quelques semaines. Billes chocolat avec un arôme fruité dedans. Et voilà.
Ça a fait le taf, amorçage à la bille, elle voulait pas de la graine cette semaine. Et voilà. C'est ça, une pêche complètement différente. Première nuit assez compliquée avec toi un seul poisson, c'est ça? Un seul poisson sec. Donc une jolie commune, donc qu'il a fait avec ses petites billes maison roulées là. Et puis du coup, moi mon poste ça n'a rien donné, très stérile, je fais 2 départs et 2 décroches malheureusement. Les poissons n'étaient pas sur mon coup cette fois-ci. Et Mathieu aura su tirer son épingle du jeu avec ses petites billes maison, il a cherché son poste, il a trouvé un haut faux dans 2 mètres, 2 mètres 50 d'eau. Posé à la pierre, C'est ça. J'avais pas de problème de plomb qui se coinçait dans les branches puisque j'ai un gros tas de branches à passer. Des obstacles, exactement. Je passais par-dessus et voilà, posé à la pierre, voilà, pierre élastique, hop, la pierre sautait, j'étais directement en contact avec le fiche. Voilà. Donc il fait les 3 départs sur ses cannes. 3 départs sur cette canne-là et toutes les autres cannes assez stériles, on va dire. Pour moi, les 2 autres cannes n'ont rien produit. Alors que le spot d'avant avait vraiment bien craché. C'est ça. Avec cette combinaison gagnante, du coup, il sort les 3 poissons. Donc encore félicitations à toi. Voilà, on pêche ensemble. Hein. C'est ça. Allez, hop, on remet ça à l'eau.